Jonon, mane, chini nari jati chwng ekta thakur saka je susontan achai rinani bagwino, bwsa kaham achai rina bagwino chini nari jatini jonmo, chini nari jatini bhumika, chini nari jatini boisishto, obono chini dhormo. Chwng bahai khe susontan jonmo khlainani. Chwng age ekta khanaka je, ei je Bhokto Prahlad ni kok. Bhokto Prahlad bo ekjon mane Hiranyakashipu ni se bwsla. Kintu buma kwrwi bo Soyong Narayan ni bhokto. Tini Prahlad ni jonmo wngkha. Hinkhe naidi ekjon osur ni nogo jodi Bhokto Prahlad jonmo wngkha hinkhe chini ma jati rokni sutitto, chini ma jati rokni je matritto bwswk jodi purnota. Aboni bagwino to Thakur jono ma jati rokno aswk khai mane hamjago, aswk khai mane ma rokni bhumikano joto sai saka o tisaka. Abaino ei je Thakur chini ma rokno chwng bwtwi khai mane susontan jonmo khlainani hinwi chwngno sao chini je saka age nari ho, tarpor stri, tarpor ma. Swkang nari wngwi, tini obo thaka Thakur je ekta aeroplane, mane bo jodi bikhlainani hinkhe bini platform mane airport nango. Hinkhe jesa plane ongkhorwi maya, kintu tokha helicopter bo jesa ekta mankhai jesa thangna thango, mane bikhlai mano, kintu ekta plane bikhlaina thangkha airport nango. Ekta susontan, debo sontan jonmo wngnani hinkhe bini bagwi aboni hai matri gorbho slamna nangnai, athai matri sutto, matri gorbho toiri khlainai nangnai. Sade ang sai paikha.